Ce que j'ai dit et ce que j'affirme dans le Seigneur. Vous ne devez plus vous conduire comme le non-croyant. To więc mówię i zaklinam na Pana, abyście już więcej nie postępowali, jak poganie postępują w próżności umysłu swego. Autrement dit, Inaczej mówiąc, vous ne devez plus vous conduire comme des boucs nie powinniście zachowywać się jak kozioł, qui se laissent guider par la sottise de leurs pensées. czyli nie powinniście poddawać się swoim nieprawym myślom. Ils ont l'intelligence obscurcie, Mając umysł przytępiony, ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur. mając przyćmiony umysł i dalecy od życia Bożego przez nieświadomość, która jest w nich, przez zatwardziałość serca ich. Ils ont perdu tout sens moral et se sont livrés à la débauche pour commettre avec avidité toutes sortes d'impuretés. Mając umysł przytępiony, oddali się rozpuście, dopuszczając się wszelkiej nieczystości z chciwością. Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris à connaître Christ. Si du moins celui que vous avez écouté. Ale wy nie tak nauczyliście się Chrystusa, jeśliście tylko słyszeli o Nim i w Nim pouczeni zostali. Et si c'est en lui que vous avez été enseigné conformément à la vérité qui est Jésus. Gdyż prawda jest w Jezusie. On vous a enseigné à vous débarrasser du vieil homme qui correspond à votre ancienne manière de vivre. Regardez ce que l'apôtre Paul dit. Patrzcie, co mówi Paweł. Zwleczcie z siebie starego człowieka wraz z jego poprzednim postępowaniem, którego gubią zwodnicze rące. Paul ne dit pas, on vous a enseigné à vous débarrasser du vieil homme qui habite en vous. Paweł nie mówi, zdejmcie z siebie starego człowieka, który żyje w was. Mais il dit, on vous a enseigné à vous débarrasser du vieil homme qui correspond à votre ancienne manière de vivre. Le vieil homme chez les chrétiens n'est pas la nature du péché qui habite en lui, mais ce sont ces vieilles manières de faire les choses lorsqu'il était bouc qu'il continue à faire lorsqu'il devient un lion. To znaczy, że macie naturę, która powinniście nauczano was, żebyście zdjęli z siebie waszą starą naturę, nie ta, która jest w was, tylko dlatego, że to są wasze stare przyzwyczajenia. Ale mam wrażenie, że nie wszyscy to rozumieją, że może źle tłumaczę. Est-ce que tu peux juste lever ta main et dire le vieil homme en moi a été détruit? C'est du moins Czy tu as możesz accepté podnieść Jésus. swoje ręce i powiedzieć, że stary człowiek ze mnie, który był we mnie, został zniszczony? Oui, le vieil homme en moi n'existe plus. Stary człowiek, który był we mnie, nie La nature du péché n'est plus mon partage. Natura grzeszna nie jest we mnie. Le vieil homme a été crucifié. Stary człowiek został krzyżowany. Ma nature pécheresse a été crucifiée. Moja natura grzeszna została krzyżowana. Amen. Maintenant, que dois-je faire? Co teraz powinienem zrobić? Je dois me débarrasser du vieil homme. Muszę zdjąć z siebie starego człowieka. Qu'est-ce que cela veut dire? Co znaczy? Non pas qu'il est encore là, Nie to, że on jest jeszcze, mais je dois me débarrasser ale muszę pozbyć się de mes anciennes moich starych manières, manier, mauvaises habitudes, złych przyzwyczajeń, mes pensées moich myśli impures, nieczystych, Amen. des choses rzeczy, qui które me conduisent mnie prowadzą, à commettre des péchés. żeby zrobić grzech. Christ a fait sa part. Chrystus wykonał Il a swoje, détruit le vieil homme, zniszczył starego mais człowieka, ma part, ale do mnie należy, c'est de me débarrasser żebym ja zdjął z siebie des choses rzeczy du vieil homme. starego człowieka. Cela veut dire quoi? Co to znaczy? L'arbre a été coupé, Drzewo zostało ścięte, les fruits sont tombés, owoce spadły et je viens, i ja przychodzę, les fruits sont encore là. Owoce są jeszcze. Mais parce que l'arbre a été coupé,
Ale kiedy drzewo zostało ścięte, nie może już nosić owoców drzewa. Mais les fruits sont encore autour de l'arbre coupé, n'est-ce pas? Ale jeszcze owoce są dookoła tego drzewa, które Et qu'est-ce que je dois zostało. faire? Co mam zrobić? Je prends le fruit Biorę owoce et je les jette loin de l'arbre. i ja rzucam daleko od drzewa. Je prends le mensonge. Je dis, de toute façon, l'arbre est coupé, donc les mensonges ne peuvent plus être produits en moi. Mais je prends les mensonges qui est là, autour de l'arbre, et je les jette loin. Ja biorę Je me kłamstwo, débarrasse. ja biorę kłamstwo, to, które jest dookoła jeszcze drzewa i biorę je. Drzewo nie może produkować dalej tych kłamstw. Ja biorę to kłamstwo i rzucam bardzo daleko. Alléluia. Je prends la jalousie. Ja biorę to zazdrość. Non, lorsque, je veux bien que tu comprennes, lorsqu'un chrétien monte la jalousie dans son cœur, il monte le mensonge dans son cœur, c'est pas parce qu'il a la nature du péché, c'est parce que ce sont des choses anciennes qui sont là, qui doivent partir. To jak chrześcijanin pokazuje zazdrość w swoim sercu, to znaczy nie to, że ma, tylko są to stare rzeczy, których się jeszcze nie pozbył. Alléluia. Lorsque les pensées impures arrivent, Jak nieczyste myśli przychodzą, ce n'est pas parce que ma nature est péchée. to nie dlatego, że moja natura jest grzeszna, Ce sont les pensées des choses anciennes. ale to są myśli, stare myśli. Parce que si la nature du chrétien est péchée, laissez-moi vous dire qu'il n'entrera pas dans le royaume de Dieu. Ale chcę wam powiedzieć, że jeśli natura chrześcijanina jest grzeszna, nie wejdzie do Królestwa La Bożego. raison pour laquelle il va entrer dans le royaume de Dieu, c'est parce que ce qui était contraire à Dieu, ce qui était péché, a été détruit. I osoba, chrześcijanin wejdzie do Królestwa Bożego tylko wtedy, kiedy miał grzeszną naturę i to zostało zniszczone i w nim jest czysta natura. Lorsque dans les derniers jours, Dieu va voir un non-croyant, Dieu va regarder le non-croyant et Dieu va dire, Jeśli w ostatnich czasach Bóg będzie patrzył na niewierzących i będzie zastanawiał się, toi tu n'as pas encore été jugé. ty jeszcze na tobie nie było jeszcze wyroku, nie byłeś Est-ce que tu sądzony. peux te lever, s'il te plaît? Est-ce que tu peux te lever également, mon frère? Ici on a le frère qui est non-croyant, ici on a le frère qui est croyant. Mamy z jednej strony jest brat, który nie Et, wierzący, et les z drugiej deux se wierzący. présentent devant le Seigneur. Obaj się stają przed Panem. Lui, On, c'est pas ton cas, hein, on essaye. to nie jesteście, ale przypuśćmy. Faut pas croire que les pasteurs sont en train de te maudire. Ah non. To nie to, że pastor się przeklina, ale nie, to nie jest to. Lui, il porte encore la nature du péché. Il n'a pas été jugé. Alors que quand on regarde à gauche, lui, il ne porte plus la nature du péché. Il a été jugé déjà à la croix. Comme lui, il a été jugé, il ne vient plus au jugement. Comme toi, tu n'as pas encore été jugé, alors tu viens au jugement. Ten, który nie był jeszcze, nad nim nie było wyroku, więc przyjdzie przed oblicze Pana i ten, który był już, jego osądzenie stało się na krzyżu, nie będzie stał przed tym obliczem Bożym. Est-ce que l'on comprend cela? Czy rozumiecie to? Et cette compréhension doit nous donner de l'assurance le jour du jugement. I to wytłumaczenie powinno dać nam tą pewność w dniu, kiedy my będziemy mieli być osądzeni. Mais revenons encore à notre chrétien qui a des problèmes avec le fruit du péché alors que la nature a été détruite. Ale wróćmy jeszcze do naszej osoby, która ma problemy z grzechami, pomimo tego, że owoce zostały już zniszczone. Reprenons le verset 22 de Ephésiens 4. Weźmiemy werset 22 z listu do Efezjan 4. On vous a enseigné à vous débarrasser du vieil homme qui correspond à votre ancienne manière de vivre et se détruit sous l'effet de ses désirs trompeurs. À vous laisser renouveler par l'esprit dans votre intelligence et à vous revêtir de l'homme nouveau créé selon Dieu dans la justice et la sainteté qui produit la vérité. Zewleczcie z siebie starego człowieka wraz z jego poprzednim postępowaniem, którego gubią zwodnicze żądze. I odnówcie się w duchu umysłu waszego i obleczcie się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy.
À partir du verset 25, l'apôtre Paul commence à nous expliquer comment nous débarrasser du vieil homme et revêtir le nouvel homme en Christ. Od 25 wersetu apostoł Paweł nam tłumaczy, w jaki sposób powinniśmy pozbyć się starego człowieka i w jaki sposób przeodzieć się w Chrystusa. C'est pourquoi, vous débarrassant du mensonge, dites chacun la vérité à votre prochain. Przeto odrzuciwszy kłamstwo, mówcie prawdę każdy z bliźnim swoim, bo jesteśmy członkami jedni drugich. C'est pourquoi, vous dlatego, débarrassant de la jalousie, aimez votre prochain. kiedy odrzucimy zazdrość, powinniśmy kochać naszego bliskiego. C'est pourquoi, vous débarrassant de l'amertume, pardonnez à ceux qui vous ont offensé. To dlatego, kiedy pozbędziemy się zgorzknienia, nie będziemy prześladować tego, nie będziemy mieli niechęci do tego, który nas prześladował. Alléluia. Amen. Revêtir le nouvel homme en Christ ne veut pas dire revêtir, excusez-moi, l'homme nouveau qui a été créé par ma propre action. Est-ce que j'arrive à me faire comprendre? Czy możecie zrozumieć, że ubrać się w nowego człowieka to nie znaczy, że ubrać się przez moje wysiłki? C'est par l'action du Christ à la croix de Golgotha qu'il m'a donné la nouvelle nature. Cette nouvelle nature est là en moi, habite en moi. I to przez Jezusa Chrystusa, przez dzieło wykonane na krzyżu, ten nowy człowiek żyje we mnie. Mais revêtir le nouvel homme, je répète, ne veut pas dire que c'est mon action qui va faire que je suis saint. Je répète encore que c'est l'action du Christ à la croix de Golgotha qui m'a donné une nouvelle nature. To nie to, że ubrać się w nowego człowieka, to znaczy, że ubrać się przez moje wysiłki, ale przez to, że Bóg na krzyżu wykonał. Le jour où je te verrai venir me voir, me dire, oh pasteur, je comprends pas. Tego dnia, kiedy przyjdziesz i do mnie powiesz, pastorze, ma nature pécheresse prend le dessus sur moi. Je dirais, moja mon natura fils. grzeszna bierze, zwycięża nade mną. Ja odpowiem. N'as-tu pas compris l'œuvre de la croix? Ja odpowiem, czy ty nie zrozumiałeś dzieła wykonanego na krzyżu? La nature du péché n'est plus en toi. Natura grzeszna nie jest w tobie. Alors, revêtir ce nouvel homme en Christ, c'est tout simplement l'obéissance à la parole de Dieu. Ubrać się w nowego człowieka według Słowa Bożego, to znaczy być poddanym, wykonywać to, co Bóg, wykonywać Jego Słowo. Alléluia. Amen. La nature sainte habite en moi, mais quand je revêts le nouvel homme en Christ, c'est parce que je décide d'obéir à sa parole. Amen. Natura Boża jest we mnie i kiedy ja poddaję się, kiedy ja zakładam nową naturę, to po prostu poddaję się Chrystusowi i wykonuję to, co dla mnie jest przeznaczone. Alléluia. Amen. Nous allons parler du troisième fait I powiemy o trzecim, de la mort du Christ. w miłości Chrystusa. Mais avant de passer au troisième fait, A zanim przejdziemy do trzeciej rzeczy, on va considérer d'abord Romains 7. przeczytamy w liście do Rzymian 7. Essayons de comprendre. On est toujours dans les deuxièmes faits et essayons de comprendre Romains 7. I nadal jesteśmy w drugim punkcie, ale przeczytajmy w liście do Rzymian 7. Vous y êtes? Amen. Le verset 14. Werset 14. Nous savons en effet que la loi est spirituelle, mais je suis marqué par ma nature vendue au péché. Je ne comprends pas ce que je fais, je ne fais pas ce que je veux et je fais ce que je déteste.
Or, si je fais ce que je ne veux pas, je reconnais par là que la loi est bonne. En réalité, ce n'est plus moi qui agis, mais le péché qui habite en moi. En effet, je sais que le bien n'habite pas en moi, c'est-à-dire dans ma nature propre. J'ai la volonté de faire le bien, mais je ne parviens pas à l'accomplir. En effet, je ne fais pas le bien que je veux, mais je fais au contraire le mal que je ne veux pas. Or, si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, mais le péché qui habite en moi. Od wersetu 14. Wiemy bowiem, że zakon jest duchowy, ja zaś jestem cielesny, zaprzedany grzechowi. Albowiem nie rozeznaję się w tym, co czynię, gdyż nie to czynię, co chcę, ale czego nienawidzę, to czynię. A jeśli to czynię, czego nie chcę, zgadzam się z tym, że zakon jest dobry. Ale wtedy czynię to już nie ja, lecz grzech, który mieszka we mnie. Wiem wtedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim dobro. Mam bowiem zawsze dobrą wolę, ale wykonanie tego, co dobre, brak. Albowiem nie czynię dobrego, które chcę, tylko złe, którego nie chcę, co to czynię. Et Paul dit, A jeśli czynię to, czego nie chcę, je Paul mówi, ne fais pas le bien que je veux faire. nie robię dobra tego, którego chcę, Il y a le péché qui habite en moi. ale jest grzech, który mieszka we J'ai mnie. envie de faire le bien, mais je me retrouve incapable de faire le bien. Ja chcę robić dobrze, ale nie dam rady robić dobrze. J'ai envie de marcher dans la sainteté, mais malgré tout, je me retrouve incapable de marcher dans la sainteté. Ja chcę chodzić w świętości, ale mimo tego nie dam rady chodzić w świętości. J'ai envie de plaire à Dieu, Ja chcę podobać się Bogu, mais malgré moi, je me retrouve dans l'incapacité totale de plaire à Dieu. ale ja znajduję się w totalnej niemocy, żeby podobać się Bogu. Et j'aime souvent poser cette question. I lubię często zadawać to pytanie. Et ceux qui ont assisté à l'enseignement que je donnais sur ça ne répondent pas. Mais on va demander aux autres de répondre. Ci, którzy, Pourquoi Paul parle ainsi? uczestniczą w nauczaniu, niech odpowiadają, ale inni nie odpowiedzą. Dlaczego Paweł mówi o tym? Il dit le péché qui habite en moi, mais il y a quelque chose qui ne va pas. Jest grzech nie mieszka we mnie, ale jest coś, czego ja nie rozumiem. Est-ce que vous vous rendez compte avec moi qu'il y a quelque chose qui ne va pas? Czy wy rozumiecie, co nie jest tak? J'attends qu'une personne réponde. Oui, oui, mon frère. Oui, oui, c'est bien. Non, je disais que j'étais d'accord. Ah oui, d'accord. Amen. Est-ce qu'il y a une personne qui peut nous répondre? Qu'est-ce qui ne va pas ici? Qu'est-ce qui ne va pas en Paul? Co nie jest tak w Oui, ma sœur. u Pawła? Że i grzech, który Oui, stale ma sœur. przez... Et moi, que le péché qui est en lui, mais voit pas le fait que pas Christ il peut le vaincre. D'accord. Widzi, że jest grzech w nim, ale nie widzi, nie wie, że przez Chrystusa może być to zniszczone. Oui, oui, mon frère. Moi, je pense qu'il parle de son ancienne nature, parce que dans le verset qui va suivre, il dit la foi rendue à Jésus-Christ, c'est possible maintenant par Jésus-Christ. Donc, je pense qu'il parle d'avant, il voulait faire le bien, mais il n'arrivait pas, il y avait une nature qui était en lui. Et maintenant, grâce à Jésus-Christ, il peut le faire le bien. Amen. Amen. Mówi o tej naturze, że tą starą naturę, że można zniszczyć po prostu przez Chrystusa. Paul ne parle pas de l'expérience du chrétien. Paweł nie mówi o doświadczeniach chrześcijan. Ce que Paul dit, To, co Paweł ce mówi, n'est pas l'expérience du chrétien. to nie jest doświadczenie chrześcijan. Il parle, il se met à la place du juif qui est sous la loi. On stawia się na miejscu Żydów, którzy są pod prawem. Avec la loi, tu vois bien que tu veux faire le bien, mais tu n'arrives pas à faire le bien. Pourquoi? Parce que le péché qui habite en toi. N'avons-nous pas dit que l'enfant de Dieu, le péché n'habite plus en lui? Ça veut dire la nature du péché n'habite plus en lui. W narodzie żydowskim byli pod prawem i pomimo tego, że chcieli robić dobrze, ta stara natura była. Czy nieprawdą jest, że mówimy o tym, że w dziecku Bożym nie ma grzechu?
Donc, lorsqu'un chrétien fait une telle expérience, ce n'est pas parce que la nature du péché habite en lui, mais je répète encore, c'est un problème de renouvellement de l'intelligence, d'obéissance à la parole de Dieu. To znaczy, kiedy mówimy o chrześcijaninie, to nie mowa o jego starej naturze, bo tej starej natury nie ma, ale o odnowieniu i od zdjęciu starych przyzwyczajeń. Et Paul parle à ces juifs et Paul se met à leur place. I Paweł mówi o Żydach i stawia się na ich miejscu. Et comme l'a bien discerné notre frère Michael, dans le chapitre 8, il dit « Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. » I tak jak nasz brat Mikael powiedział, lecz grzech przez przykazanie otrzymał bodziec i wzbudził we En mnie. effet, la loi de l'Esprit qui donne la vie en Jésus-Christ m'a libéré de la loi du péché et de la mort. Voilà, j'ai le péché qui habite en moi, mais maintenant par la loi de l'Esprit, par la crucifixion, la résurrection de Jésus-Christ Amen. et la nouvelle nature que je suis libéré To znaczy, du péché. że przez tą nową naturę, którą dostałem, ja jestem wolny od grzechu. Alléluia. Amen. Amen. Est-ce que tout le monde comprend? Czy Amen. rozumiecie? Alléluia. Amen. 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 Et pour cela, j'aimerais souligner aussi une vérité. Pour cela, notre conversion à Jésus-Christ doit être réelle et profonde et pas superficielle. I chciałabym podkreślić, że ta dyskusja powinna być głęboka i prawdziwa, a nie jakaś taka płytka, nic nie On n'entre pas dans le royaume par la fenêtre, on entre par la porte. Nie wejdziemy do królestwa przez okno, ale wejdziemy przez drzwi. Peut-être que tu es venu dans le royaume par la fenêtre parce qu'on t'a dit Jésus-Christ peut te nourrir. Może przyszedłeś do królestwa przez okno, bo ktoś ci powiedział, że Chrystus może ciebie karmić. Jésus-Christ peut faire ceci dans ta vie et tu es entré par la fenêtre, mais tu n'es pas entré par la porte. Or, la porte, c'est la compréhension de l'œuvre de la croix et l'abandon de la vie du péché. Amen. Może przyszedłeś dlatego, że ktoś ci powiedział, że Bóg może cię nakarmić, ale wejście przez drzwi to Et beaucoup entrent dans le royaume par la fenêtre au travers des évangiles comme la prospérité. On parle, Christ peut te rendre prospère et la personne accepte le Seigneur. Alléluia! Il peut me rendre prospère. Je l'accepte comme Seigneur et Sauveur. Je suis à toi. Il entre par la fenêtre et va sortir par la fenêtre également. Ten, który chodzi przez okno, bo słyszy, Bóg tobie może dać prosperitę, ty możesz być bogaty, ale hop, wpada, alleluja, wszystko jest okej. Jak wszedł przez okno, tak i wyjdzie przez okno. Beaucoup viennent à Jésus-Christ pour recevoir la guérison, mais pas à côté de l'essentiel, l'œuvre de la croix. Amen. Niektórzy przychodzą do Jezusa Chrystusa, bo chcą otrzymać uzdrowienie, ale to tylko się na tym... Lorsque tu parles à quelqu'un du Christ, tu pries pour lui, il est guéri. N'oublie pas de lui dire, tu dois changer. Abandonne ta vie passée, Amen. Ale accepte le jeśli Seigneur mówisz et do, vis une nouvelle vie en jeśli Christ. mówisz Le do kogoś, changement doit être radical. Amen. Sinon, il risque de venir à l'église parce qu'il a été guéri, tout simplement, sans avoir compris qu'il doit absolument abandonner la vieille vie. Amen. i możesz powiedzieć, możesz z nim rozmawiać i ten ktoś będzie uzdrowiony i może przychodzić do kościoła tylko dlatego, że został uzdrowiony, że czekać na następne cudy, a ty musisz powiedzieć dla takiej osoby, przestań, zrzuć z siebie starego człowieka, oddaj swoje życie Chrystusowi, bo inaczej nic nie będzie. Deuxième fait. Druga rzecz, Troisième fait. trzecia. Troisième. Le premier fait, Pierwsza, par la croix, przez krzyż. Jésus vient investir son amour en nous par le Saint-Esprit. Jezus przychodzi zainwestować swoją miłość w nas. Le deuxième fait, Druga rzecz, par la croix, przez krzyż. notre vieille nature est crucifiée, Nasza stara natura jest est ukrzyżowana coupée i ścięta et mise à mort. i przeznaczona do tego, żeby umrzeć. Aujourd'hui, nous parlons des faits de la mort. La prochaine fois, nous parlerons des faits de la résurrection.
Dzisiaj mówimy o śmierci, następnym razem będziemy mówili o powstaniu z martwych. Parce que la nature du péché n'habite plus en toi. Si tu ne veux pas pécher, laisse-toi transformer au moyen de la parole de Dieu par le Saint-Esprit. Ne te conforme pas au siècle présent, mais laisse-toi renouveler l'intelligence par la parole de Dieu. Jeśli Ty chcesz, żeby Bóg zmienił Twoją naturę, poddaj się Jego Słowu. To nie znaczy, że masz żyć z duchem czasów, w których żyjesz, ale daj, żeby Bóg Cię zmieniał przez Jego Słowo. Il est difficile de nager contre courant. To jest ciężkie płynąć pod prąd. C'est pour cela que Dieu t'a donné le Saint-Esprit afin de te rendre capable de nager contre courant. I dlatego Bóg dał Tobie Ducha Świętego, żebyś miał siłę płynąć pod prąd. Mais là, c'est l'effet de la résurrection. Nous en parlerons une prochaine fois. Ale to jest o powstaniu z martwych. Będziemy Troisième fait de la mort du Christ, Romains 5:10. Trzecia rzecz mówi to w liście do Rzymian 5:10. Romains 5:10. 5:10. Car si, lorsque nous étions ennemis, nous avons été réconciliés avec Dieu au moyen de la mort de son Fils, à plus forte raison, une fois réconciliés, serons-nous sauvés par sa vie. Bo jeśli bowiem będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Syna Jego, tym bardziej będąc pojednani dostąpimy zbawienia przez życie Jego. Seigneur, merci pour ta parole. Panie, dziękuję Ci za Twoje słowo. Merci de nous rappeler ta vérité. Dziękuję za to przypomnienie prawdy. Merci d'enlever le voile Dziękuję za podniesienie de zasłony, l'ignorance, niepoznania, les influences sataniques, mocy szatanicznej, l'atmosphère démoniaque które nas otaczają, dla rzeczy demonicznych, qui tous les jours cherchent à nous empêcher non seulement de comprendre ta parole, mais de vivre cette réalité comme étant acquise en toi à cause de la croix. I nie tylko po to, żeby nam przypominać złe rzeczy, ale też po to, żebyśmy nie mieli zrozumienia. Père, rends sensible à cette vérité. Et lorsque nous sortirons de ce lieu, nous voulons nous lever dans la foi à cause de ce que tu as accompli. I żebyśmy byli wyczuleni na to, co wykonałeś na krzyżu. Comprendre que tu as déposé ton amour dans nos cœurs. Zrozumieć, że jaką miłość włożyłeś w nasze serca. Comprendre que notre nature pécheresse n'est plus notre partage, que cette nature a été brisée, détruite. Że nasza natura grzeszna została zniszczona. Nous laissons encore toute cette semaine renouveler notre intelligence par ta parole au moyen de la puissance du Saint-Esprit pour ne pas commettre les œuvres du vieil homme. I daj nam w tym tygodniu, żeby Twój Duch Święty pracował w naszych sercach. Et goûter encore à la joie d'avoir été réconciliés avec toi. I daj nam łaskę, żebyśmy nie cieszyli się pojednaniem z Tobą. Le roi David dit: Król Dawid mówi: heureux l'homme dont le péché est pardonné. Szczęśliwy jest człowiek, któremu grzechy zostały odpuszczone. Le vrai bonheur, Prawdziwym szczęściem, la joie réelle prawdziwą radością d'un enfant de Dieu, dla dziecka Bożego, c'est parce qu'il comprend que ses péchés ont été pardonnés. to ten, który rozumie, że jego grzechy zostały mu odpuszczone. C'est en cela que consiste le royaume de Dieu. To na tym polega Królestwo Boże. Lorsque le chagrin, la tristesse, le mauvais moment arrive dans ma vie, je m'assois et je médite à l'œuvre de la croix, je médite à l'amour de Dieu, où je dis oui, mais je dois être dans la joie parce que l'essentiel dans ma vie a été accompli, mes péchés ont été pardonnés. Amen. Kiedy przychodzi problem, kiedy przychodzi smutek, ja siadam i mówię za tą dobroć, za te rzeczy,
za to, że co zostało wykonane na krzyżu. Ja dziękuję i ja się cieszę, że jestem w Tobie, Pani. Jérémie Jeremiasz dit que lorsque je perds espoir, mówi, kiedy tracę nadzieję, lorsque j'ai envie d'abandonner, kiedy mam ochotę porzucić, alors je médite à ta bonté. ale ja przypominam sobie Twoją dobroć. Je médite à ton amour. Ja medytuję nad Twoją miłością. Lorsque tu as envie d'abandonner, médite à son amour. Et son amour, par excellence, est l'œuvre qu'il a accomplie pour toi à la croix. Kiedy opadają Ci ręce, zacznij medytować nad Jego miłością i wtedy zobaczysz, jak to dzieło wykonane na krzyżu. Lorsque je médite à ce qu'il a fait pour moi, Kiedy ja medytuję nad tym, co On zrobił dla mnie, je me dis non, je ne peux pas être ingrat face à ce Dieu. ja wtedy mówię, ja nie mogę iść przeciwko Bogu. Savez-vous que la famille royale a une manière particulière de vivre. Ils vivent avec une forme de noblesse. Ainsi, je veux que tu comprennes une chose, que la sanctification dans la vie d'un chrétien, c'est la vie noble, royale. Czy wy wiecie o tym, że rodzina La królewska, sainteté est la noblesse royale du chrétien. że rodzina królewska ma specjalny sposób życia, to inaczej nazywa się noblesse, wielkość. Zrozumcie, że my chrześcijanie mamy. Lorsqu'on voit la princesse, elle a une manière de dire bonjour. Elle fait ça. Et on sait que c'est une princesse. Elle fait ça. C'est la noblesse princière. Kiedy widzimy księżniczkę, kiedy mówimy do niej dzień dobry, ona zrobi ten gest, pokazując, ona jest księżniczką. Par sa manière d'être, sa manière de s'exprimer, sa manière de s'habiller, on dit tout de suite, celui-là, il est d'une classe autre. Przez sposób zachowania, przez sposób ubierania osoby powiedzą, ten ma klasę. Et étant de la famille royale, I my, będąc w rodzinie królewskiej, comment manifestons-nous la noblesse dans ce monde impur? Par la sainteté. w jaki sposób my możemy pokazać naszą świętość? Przez nasz sposób zachowania. Alléluia. Przez to, że jesteśmy święci. Alleluja. Troisième fait, Trzecia rzecz, la réconciliation. pogodzenie. Et que veut dire être réconcilié avec quelqu'un? Co znaczy być pogodzonym z kimś? Quelqu'un peut me répondre? Czy ktoś może mi powiedzieć? Je vais faire participer tout le monde aujourd'hui. Ja dzisiaj sprawię, że wszyscy będą brali udział. Que veut dire être réconcilié? Co znaczy być pogodzonym? Être en paix? Być Oui, w frère. pokoju? Faire la paix avec son adversaire. Alors si on fait la paix Być w avec pokoju ze quelqu'un, swoim nieprzyjacielem. ça veut dire qu'il y a eu un litige. Czy